ngikubona kuhle mfanami nawe mhlonyana lengempitela kona ke la kuncane ngoba ke senathi lakhaya ukuthi uyihlo soshini lebe kungiyena phela sibeka sikwetafuleni ngayo indlela yokwenta tintfo ke lakhaya seyitawushintsha abantu babami kwekucala nje lokumcoka kakhulu nayindzaba yelipalishi asekume nje sukela namuhla kuyema kulokuthutha lokudla nje ungathi nanyengwe mphisi sukela nje namuhla kuyashintsha yebo mama thina ngesandla ke ndishe enkulu ungayidlela endishile enkulu umntwana mbhati kuyoba le phasi ngesuthe mbuzi ngingena udlela kusutha noma sibamba umphefumulo sawubamba njani umphefumulo waso hayi bona vele umuntu wahlolelela nawo ukushonela ngumyeni yami ngimncane yemntwana nengane uphikisa le order ngikutshela yona okay yenda-ke ngendlela luqala sisakusini ngoba mina ngiyakutshela kusukela namuhla sendanawule bathi yi-living adjustment nanokokuthi nje ndahamba bomadolobha ngicethe imali yokugibela ngitabele kuhlupha ngomalala etawuni funa imali esikolweni nyalo nje niyasiqhwesha lesikolweni esikhashane wonke umuntu uyawufunza lapha angashiya komfunda kude nje kude uyeva sibona kuhle mntwanami yebo manje kwentiwayo ukuthi thina sale singabi nemali wena kanti bosona ungayibeki imali yababo abantu babudini imali lekuyayishiya mntanami yabona ukhulunyiswa kuncane yebo ukhulunyiswa nje mntana kube nje ubhadlile la ngawo kusho konke lokwemsangano lokukhulumayo mina uyihlo lo bengimtshela onke lamalanga seva athi yena seva nani seva sha impilo saqhubeka nyalo into yana kungishiyileni uphumile lapho hayi nyakukahle-ke nonke esikolweni nya kuthi kwesayensi umuntu udlala ungangesibhakela kusukela namhlanje kuyawusebenza leso sibhakela kude nje kudla ungathi buka sami isibhokolo sincane kwami udla ungaka uyawudlala longenani-ke ekuseni ngiyapheka ubuya indishi ngiyaphakela lelo koyi uyawubona lelo langa luqhuba njani aloku kude phela nami lengakwenza ngesikone kuphila kanje asithengisete emakofi lapha mobabona phezulu tothatha mahala kunjani naye umdzala nawungale mthane ungente emabhishophu nathi nje masenzi ungapheka gole kokani na usathi izingisi mina ngikuba ngangithathe emabhishophu aze ngifune kufunda ngiyantsaka nandikhombe esikoleni bathi mhlaphe ngifune sekuyosi hayi niyaphathana kahle angabi nje solo sikhuluma kakhulu nakuleke nibitela kona nje ngilongo kude lokude hambani yodlala ujamne ngenkulu wena yini okufunga